Hello viewers and welcome again to another special edition of a program called Salone Trending Issues with mi sef Lakem Takabo. Wɛl, tide Salone Trending Issue gɛt a special wan as wi de na Kuntolo fɔ witnɛs as Mohammed Gento de kam fɔ kam pre na di Kuntolo Mosque. Salone Trending Issue go sho yu aw di prosɛs bin tan lɛk, ɛn wi go gɛt intavyu wit pipul dɛn we de arawnd, wetin mek dɛn kam fɔ kam sɔpɔt Mohammed Gento. So stay with me as wi go dig dip insay Salone Trending Issues. Yes, ma. Yes, ma. Mommy? Yeah, I don't see. Naw, presently, wi de na Kuntolo, insay Mohammed Gento kam pre na Wilimba Mosque. So, as una de si presently, di atmosphere, pipul dɛn tɔn ɔp fɔ mek shɔ se dɛn wɛlkɔm di meyɔ to di Kuntolo. Ɛn wi si naw update frɔm Gento dɔn ɛnta di mɔsk naw na Kuntolo, as una si di atmosphere, na so. If yu nɔ lɛk am, if yu nɔ lɛk am, if yu nɔ lɛk am. Hello, welcome to this interview. Go please introduce yourself to viewers. Mi na Joshua Abu, mi na mɛmba ɔf di Sierra Leone People's Party Grassroots Media Empire. Yu bi mɛmba ɔf di Sierra Leone People's Party Grassroots Media Empire. Presently, wi si yu de na di mɔsk usay Mohammed Gento kam fɔ kam pre. Wetin rili de apin? A biliv se tide na di 14th of October 2022, ɛn Mohammed Gento Kamara kam na di Kuntolo kɔmyuniti, Constituency 117, fɔ kam seek the face of God based on di aspiration we i de abawt fɔ tek. So us aspiration we i de abawt fɔ tek? A biliv se it's nɔto nyus. Ivin di blaynd man dɛn dɔn yɛri. Di blaynd man, di wan dɛn we dɛf, dɛn dɔn fil am fɔ se Mohammed Gento Kamara de go fɔ di pozishɔn ɔf di nɛks meyɔ ɔf Freetown. So Kuntolo de biɛn Mohammed Gento Kamara? Nɔto mi gɛt nid fɔ tɛl yu. Yu kin figɔ awt, yu kam arawnd, ɛn di tɛstimɔni kin tɛl yu wetin Kuntolo dɔn spik tide. Fɔ tɛl yu se Mohammed Gento Kamara, wi de biɛn am, nɔto bikɔs ɔf in nem, neither in trayb, bikɔs ɔf di divɛlɔpmɛntal tin dɛn we i dɔn de du bifo i de kɔmɔt fɔ di pozishɔn. Mohammed Gento Kamara na sɔmbɔdi we na philanthropist, to be very precise. Na sɔmbɔdi we de promot futbɔl, na sɔmbɔdi we de promot ɛntatenmɛnt, na sɔmbɔdi we dɔn kɔntribyut to nashɔnal divɛlɔpmɛnt. So a biliv se in nem na household name. So coming to di Kuntolo kɔmyuniti, a biliv se Kuntolo kɔmyuniti de biɛn am. Na in mek yu si hundreds and thousands of old, yɔŋ, children dɛn ɔl de arawnd fɔ ebul fɔ aydɛntifay am, bikɔs dɛn dɔn yɛri in nem, bɔku pipul nɔ sabi am. So tide dɛn de ya fɔ mek shɔ se yɛs, dɛn no dis pɔsin we dɔn de du ɔl dɛn gud tin dɛn ya so, ɛn we de go fɔ dis pozishɔn fɔ di mayorship of Freetown. So a biliv se yu de si di krawd arawnd. So way Kuntolo de biɛn Mohammed Gento Kamara? In short, for the next generation, for development, for transformation. Kuntolo na a deprived community. In terms of good road, yu de si. In terms of infrastructure, yu de si. In the terms of water business, yu de si. In terms of light, yu de si. So, ɛn Kuntolo pipul dɛn want fɔ si dis chenj apin. Na in mek dis tɛm rawnd, kam 2023, voting for the next mayor of Freetown, dɛn nɔ luk abawt trayb, dɛn nɔ luk abawt kɔlɔ, dɛn nɔ luk abawt pati. It's about sɔmbɔdi we go tek Sierra Leone to another level, ɛn dɛn want lɛ di kɔmyuniti de pat ɔf da transfɔmeshɔn de. So wetin go bi yu las wɔd to viewers? Mi las wɔd to viewers, kɔntinyu fɔ kip yu vota ID kad. Wi no se rɛjistreshɔn dɔn dɔn. Kɔntinyu fɔ tɔk to nyu vota dɛn. It's not about violence. It's about peace. It's about taking Sierra Leone to another level. Lɛ wi kɔntinyu fɔ tɔk abawt wetin Salone go bi fɔ di nɛks jɛnɛreshɔn, nɔto wetin de apin naw. Because the writers of book say when you grumble with the past and quarrel with the present, you will not see your future. And the people of Sierra Leone want fɔ si di fyuchɔ. And the future is about the children dɛn, di pikin dɛn we de bɔn. And the Kuntolo community and every other community want fɔ si di nɛks fyuchɔ ɔf Sierra Leone. So ɔl wetin mi want fɔ tɛl ɛvri kɔmyuniti, ɛvribɔdi we dɔn rɛjista, kɔntinyu fɔ advays yu brɔda ɛn sista. Lɛ wi kip di pis, lɛ wi lɛk Sierra Leone, lɛ wi lɛk wisɛf, ɛn lɛ wi vot fɔ divɛlɔpmɛnt, transfɔmeshɔn for the next generation. Plɛnti tɛnki fɔ tɔk. God bless you. Good day, how are you? Mi na Chairman Obai, Constituency 114 frɔm Calaba Town, dat a jɔs kɔmɔt kam prɛzɛnt fɔ dis prea. Oke, yu bi di chiaman ɔf Constituency 114 we na Calaba Town, bɔt prɛzɛntli wi si yu de na Kuntolo. Wetin prɔmpt yu fɔ kam ya tide? Wetin fes mi kam ya fɔ na bi ya, di man we dɛn kɔl by the name of Gentle, na in prɔmpt mi fɔ lɛ a kam ya, we wi gɛt di sakula frɔm wi distrikt chiaman. Ɛn ɛvribɔdi want fɔ no udat na Gentle. So i kam wan na dis kɔmyuniti min a lot. Ɛn di kɔmyuniti kɔva di East District. Ɛn mi de ɔnda di East District as a chiaman na wan kɔnstityuɛnsi, 114. So prɔmpt mi fɔ lɛ a de ya, lɛ a witnɛs dis prea. So, ɛn wi si plɛnti pipul dɛn kam arawnd fɔ kam sɔpɔt Mohammed Gentle as wɛl. Ɛn wetin yu fil se dis go briŋ to di Kuntolo pipul dɛn if Mohammed Gentle bi meyɔ kam 2023? Lɛ mi tɛl yu, my friend, my brother, di nem Gentle na kɔntri nem, ɛn na kɔntri na in gɛt Western Area. Da man dɔn du a lot na dis kɔmyuniti. If a tɛl yu wan big tin we dɔn apin, wetin mek prɔmpt mi mɔ fɔ kam ya. By the name of Gentle dɔn fes kam trɔbul. Ivin mi yon kɔnstityuɛnsi dɔn fes kam prɔblɛm de. Na mi kɔva Calaba Town, Wellington, Peacock Farm, Old Wharf, Boto Oku, Coyah Town, Tasso Island. We dɛn yɛri se Gentle de kɔmɔt fɔ meyɔ na Western Area, Gentle dɔn du sɔntin na Tasso we yu nɔ sabi de wan de, nɔ wan de go de. Na jɔs a grup ɔf pipul dɛn we i si. I ɛp dɛn fɔ go mek dɛn mɔsk, go sil dɛn mɔsk, bay mat, put ɛvritin de. 419 dɛn go na Tasso se Gentle de kam Tasso. Na Gentle sɛn dɛn. Dɛn wɛlkɔm di pipul dɛn, dɛn go gi di pipul dɛn ɛvri ɛvri mɔni. Dɛn jɔs yuz Gentle nem nɔmɔ. So dat de se prɔmpt mi fɔ lɛ a kam ya bikɔs Gentle nem na household nem na Western Area. If Gentle bi a meyɔ na Western Area, Western Area prɔblɛm dɔn sɔlv bikɔs i gɛt humanitarian feeling, na bɔn ɔf ya, i sabi di ɛnvayrɔmɛnt, i sabi pipul dɛn prɔblɛm. So na kwik tin fɔ divɛlɔp Western Area fɔ am. So wetin go bi yu las wɔd to viewers? Di las wɔd, Kuntolo dɔn mit ɔp in lɔk. Na blessing in disguise ɔnda tide Frayde, dis blɛsɛd Frayde, fɔ lɛ dis man kam ya. Pipul de pre to Gɔd fɔ lɛ di man go na in yon kɔmyuniti bay dɛn tɛm ya. Chans nɔ de. Gɔd dɔn se i dɔn kam na Kuntolo. Dis na blessing in disguise na Kuntolo. A de pre to di Almighty God, lɛ wi ɔl kam togɛda. Bikɔs we dɛn se votin na Western Area, 95% na kɔntri de vot fɔ Kiriman. So dis tɛm arawnd, lɛ wi chenj di narativ. Lɛ wi chenj di sityueshɔn. Lɛ wi vot fɔ wi yon kɔntri brɔda. Na in de sik wi yon intrɛst naw. Plɛnti tɛnki fɔ tɔk to mi. A tɛl yu plɛnti, plɛnti tɛnki. A wish Gentle gud lɔk. Kam to di sɛkshɔn chif. Dis na go na dis wan tray fɔ go na wi pikin. Dɛn afta, wi nɔ gɛt bɔku mɔni we una de ɛkspɛkt nɔmɔ. Wi put 100,000 pan tap fɔ sho wi imam dɛn se na wi pikin. Dis ya mami, na di wɔd dat de, Pa Gentle. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله كثيرا. Wi de an ova gi una bia. Di dua dɛn we una kip na bɔks, dɛn lɔng lɔng wan dɛn we dɔn pis, so we kɔl bɔt dis nɔ de yɛri, bia una gi pikin. Bay Gɔd in pawa, ya. Wi de an ova gi Almami, na di pikin dis, mek i gi di imam dɛn. Ya, na di wɔd dat, Sallu ala Muhammad. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر كبيرا. الحمد لله كثيرا. A sɔri if a tinap, a tɔk pan tɔp una ed, lɛ una lɛf a kɛpɔ. Na Gɔd, na in se i go bi so. Uman sɛf, if yu sabi waka wit man, yu go tɔk amɔng dɛn. Yu nɔ go tɔk pan tɔp dɛn o, bɔt yu go tɔk amɔng dɛn. So if Gɔd gi mi dis ɔpɔtyuniti fɔ mek a tɔk amɔng una, lɛ una lɛf a kɛpɔ mi if a mistek to una. Bɔt wi pɔpɔs fɔ tinap na ya na fɔ an ova wi pikin, nɔto wi Limba dɛn nɔmɔ bɔn am. In papa we bɔn am na Timini. Na wi ɛn Timini man, na wi bɔn dis man we tinap so tide. We i tinap, i se i want pawa, i want wep ɔf traybalizim na dis kɔntri. I want wɛda yu bi APC, yu bi SLPP, mek yu no se yu na Sierra Leonean. Ɛvribɔdi na yu brɔda, na yu sista. Ɛvribɔdi na yu mama, na yu papa. So in dis, a de an ova wi pikin to ɔl di in mams dɛn, in mam say, fɔ lɛ una put una blɛsin pantap dis wi pikin. Lɛ una gi am sɔksɛs fɔ wetin i de tray fɔ. Inshallah, if a ste fɔ tɔk, a stɔp so fa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wi tɛl una bɔku bɔku tɛnki fɔ wɛlkɔm wi mayor to be. Wi nɔ go onli du dis if wi nɔ rɛspɛkt ɛn gi ɔnɔ to di strɔkchɔ. Mohamed Gentle Kamara de tinap ɔnda a pati. Ɛn di pati we i de tinap ɔnda, nɔto no ɔda, na di Sierra Leone People's Party. So if na ɔnda di flag ɔf di Sierra Leone People's Party Mohamed Gentle Kamara de tinap ɔn, there is a need fɔ lɛ unasɛf no di pipul dɛn we Mohamed Gentle kam mit ya ɛn we i de fɔ wok wit ɛn si se i achiv in gol na Kuntolo. One country, one people. Ɛniaw i fiba, na so i bi, ɛn ɛniaw i bi, na so i fiba. A nɔ go ebul tɔk bɔku bikɔs di prɛzɛns ɔf mi distrikt chiaman i de ya. We a fil se if a ivin de se ɛnitin na ya, a gɛt fɔ aks fɔ in pamishɔn bifo a go fɔ. My honourable chairman, sir, your permission, we nɔto lɛs a pɔsin we na Mr. Gondo Margai. Wan gud tin a wan se to pipul dɛn na ya, Kuntolo, wi gɛt lɔv. Imam Said go testify to the fact that Kuntolo gɛt lɔv fɔ gɛt SLPP na Kuntolo. Ɛn a go prawdli tɔk am dayrɛktli se 90% ɔf di layt we sɔm man gɛt maynd kam Kuntolo tide, na SLPP mek dɛn ebul kam Kuntolo. 10 bin de, yu nɔ gɛt maynd kam ya. 10 bin de na ya, yu nɔ gɛt maynd kam Kuntolo. Bɔt tide, wi gɛt layt, wi gɛt dis, wi gɛt dat, wi tank Gɔd. Ɛn a jɔs gɛt da sem kɔnfidɛns se wit Ahmed Gentle, Kuntolo de bikɔm mɔ brayta. Inshallah. Di imam dɔn tɔk, Imam Saidu dɔn tɔk bɔt di mɔsk. I fɔgɛt smɔl tin bɔt di skul, we na di SLM skul. Ɛn a biliv se we Imam Saidu pas di mayk gi mi, i jɔs gɛt kɔnfidɛns se ɛnitin we i lɛf, a gɛt fɔ bring am na Ahmed Gentle in ed. Ɛn wan gud tin we a de tɛl una, ɛn a de diklia to una, na mi ɛn Ahmed Gentle de go na kansul. So di mɛsej fɔ Kuntolo, una nɔ gɛt fɔ fɔgɛt am, bikɔs a de go wit am, a nɔ de lɛf am. Ɛn if a nɔ de lɛf am, wɔtɛva wi sayn ɛn tɔk na ya, a gɛt fɔ rimɛmba am. Na so wi bin tɔk o. Na so wi bin se o. Ɛn wi bin dɔn prɔmis se wi de du am. So wit dis, a go ɔlso tek di rispɔnsibiliti fɔ introdyus di kɔnstityuɛnsi chiaman. I bin de ya, a nɔ de si am. I bin de na ya, we na di chiaman fɔ dis kɔnstityuɛnsi, we na Mr. Ahmed Bangura, Mr. Ahmed Kago. Wɛl, ɔl di ɔda pɔsin we a nɔ ebul introdyus within the executive of this structure, bɔt a wan una no se there is a structure here at Kuntolo, ɛn wi ditamin ɛn wi rɛdi fɔ tek ɔp di lidaship. Wi ɔlso aknɔlej di prɛzɛns ɔf di chiaman ɔf 125, we na Chiaman Komba. I de ya? I salute you, sir. We also recognize the presence of all other protocol observed of the members of the Sierra Leone People's Party, ɛn wi mɔs si se wi bawns, wi bawns, wi bawns ɛn bawns. Inside the Holy Quran. Allahu Akbar. Fɔ man we du gud, na gud go fala am. I go gɛt di pemɛnt na dunia, yawmal qiyamah. Allah go reward you. Chief Gentle, thank you for your good work we yu du fɔ dis kɔntri. Thank you for your good work. Yu go gɛt di pemɛnt na dunia. Allah go reward you. Alhamdulillah. Maynd yu, na mɔsk na de wi de. We di kampen tɛm rich, yu no wetin fɔ du, inshallah. Wi wan tɛl Almighty Allah tɛnki. Dɛn se mɔt we gladi tumɔs, i nɔ de go fa, nɔ so? So a no di lɛvul we brɔda wan go. So lɛ wi nɔ go te wi di spik, let's go to law. Allah bless you all, inshallah. A go gi una a surprise package in 1 second. The late Dr. Alfred Bob Sesay na mi mentor in politics. Na wi fɔm di national campaign machine, NACAMA. Sapo, sapo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira. May Allah bless you all, ya. Duya, di pa de kam tɔk. Mi na sɛns a de kapo, nɔto wɔd o. Lɛ wi lisin am wɛl. Duya, mi nɔ de pan dɔks pɔlitiks, wetin i se, wetin i se. Dayrɛkt, dayrɛkt, wi gɛt am frɔm am. Lɛ wi gi am wi yes, lɛ wi gi am wi at, dɛn lɛ Gɔd blɛs am fɔ wi, inshallah. Bismillah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum. A tɛl di imam dɛn tɛnki, a tɛl di chiaman dɛn tɛnki, ɛn a tɛl di Kuntɔlɔ kɔmyuniti plɛnti tɛnki. A gladi we una wɛlkɔm mi fɔ kam pre ya tide. Ɛn as Muslim, dis na wi ɔl batul. Mi, as una ɔlrɛdi no wetin a de go fɔ ɛn wetin a de aspaya fɔ, fɔ bi di nɛks mayor of Freetown. Inshallah. A de du am with the blessing of Allah. Ɛn a want fɔ lɛ ɛvri Muslim, ɛvri Muslim na Kuntɔlɔ eria ya, ɛvri Muslim na Salone ɔndastand se wi as Muslims, wi lɛk di Kristian dɛn as wi brɔda dɛn, ɛn wi rɛspɛkt dɛn. And with all that, this time around, wi de pre lɛ wi gɛt a Muslim mayor na dis siti. Mi nɔ de go fɔ bi mayor igen fɔ mɔni. Alhamdulillah, wetin Gɔd dɔn gi mi na dis wɔl, a tɛl Gɔd tɛnki. Di we we Freetown City dɔn de, wallahi, wi nid fɔ transfɔm ɛn chenj Freetown. Di we we wi imam dɛn nɔ rɛspɛktɛd na dis siti, wi nid fɔ chenj am. There's a lot of things we wi nid fɔ du, ɛn wi nid fɔ du am as Muslims together with wi Christian brɔda dɛn. Lɛ wi no se this is a fight for all. A nɔ gɛt no intrɛst in pɔlitiks, fɔ bi pɔlitishan ɔ go ɛn bi dis ɔ bi dat. Mi aspireshɔn ɔ wetin a want fɔ bi mayor of Freetown, a onli disayd mi maynd afta August 10. Wetin apin August 10 was a very, very ugly incident. Fɔ lɛ yu si wi Sierra Leoneans dɛn gɛt maynd fɔ kil polisman we dɔn ol gɔn. Yɛ, dat brutal and physical we fɔ kil nɔto wan, nɔto tu, nɔto tri polisman. I sho yu aw lo wi kɔntri dɔn go. Ɛn if i sɔm ɔf wi we de fred Gɔd ɛn we biliv se na wi rayt fɔ stand ɔp fɔ wi kɔntri, fɔ lɛ wi chenj satin tin dɛn, fɔ brok ɛn brek ɛn stɔp traybalizim, if wi nɔ stɛp ɔp, dɛn wi de aks wisɛf kwɛstyɔn se mebi Allah go aks wi di nɛks wan. Ɛn mi, ɔl wetin a de du tide, wallahi, Gɔd no, na mi aljana a de fɛn nɛks wan. Nɔbɔdi nɔ go mit we go tɛl yu se Gentle dɔn fitia mi, ɔ Gentle dɔn mɔlɛst mi, ɔ Gentle dɔn du mi dis. Nɔto fɔ mɔtalman nɔmɔ, na Allah a de fred. Ɛn wɛn a de fred Allah, a rɛspɛkt mɔtalman. Bikɔs a lɛk yu kam beg mi, a nɔ de tek misɛf se a bɛtɛ pas yu. A de fred se Allah na in no udat bɛtɛ pas in kɔmpin. Dis fɛt we a de go insay na fɔ fɛt fɔ Salone. If wi nɔ stɔp traybalizim na dis kɔntri, if wi nɔ stɔp traybalizim na dis kɔntri, mi brɔda ɛn mi sista dɛn, a de fred wi go gɛt wa bak na dis kɔntri. Wi fɔ ebul fɔ stɔp traybalizim. Dis nɔto abawt pati biznɛs. Mi, a si misɛf lɛk one of the right pɔsin we fɔ stand ɔp at this time. Bikɔs mi, we tinap so wit Gɔd in yon mekin, mi papa na Timini, mi mama na Limba, dɛn mi wɛf na Mɛnde. So if a nɔ tray fɔ brij di gap, if a nɔ tray fɔ brij di gap bitwin Mɛnde, Timini ɛn Limba, udat ɛls go ebul fɔ brij da gap de we mi na Timini, Limba man we mared Mɛnde uman? Allahu Akbar. Allahu Akbar. A de beg una. Allahu Akbar kabira. Alhamdulillahi kasira. A de beg una ya, imam dɛn. Di kɔntri na wi fɔ fɛt fɔ. Dis fɛt na fɔ di kɔntri. Mek nɔbɔdi nɔ luk APC, mek nɔbɔdi nɔ luk SLPP, mek nɔbɔdi nɔ luk pati. Wetin wi de go fɔ na fɔ yunayt Salon. A de yuz di SLPP flag bikɔs a biliv in Prɛsidɛnt Maada Bio. A no am fɔ ova 15 years ɛn a no in kɔmitmɛnt fɔ divɛlɔp dis kɔntri. Mi de go in menli bikɔs wi nid fɔ yunifay Salon. Ɛn mi ɛn Prɛsidɛnt Maada Bio dɔn tɔk plɛnti tɛm. A no in kɔmitmɛnt fɔ pis ɛn divɛlɔpmɛnt na dis kɔntri. A no. This is why ivin di tɛm we Ernest Koroma na bin prɛsidɛnt, na mi os, na de a put in ɛn Maada Bio fɔ gɛt mitin, fɔ lɛ pis de na dis kɔntri. I did that. Ɛn wetin mek a du am na bikɔs ɔf di lɔv we a gɛt fɔ dis kɔntri. Naw we wi de go fɔwɔd so, a de aks una as Muslim brɔdas ɛn Muslim sistas dɛn, dat lɛ wi pre fɔ dis kɔntri. Ɔgɔst 10 fɔ sho wi sɔntin se dis kɔntri i vɛri frajayl. Wetin Inglishman min bay dat? I tu sɔft, i kin brok ɛnitɛm. Bɔt wi put ɔl di trayb dɛn togɛda, ɔl di trayb dɛn togɛda, wi put dɛn togɛda, nɔbɔdi nɔ go ebul fɔ brok wi. Di trayb dɛn we wi de put togɛda na inklud di Krio dɛn, yu ɔndastand dɛn? Wi di Mɛnde, Timini, Limba dɛn, Lɔkɔ, Bankɔ, ɔl di trayb dɛn, we wi kam togɛda, dɛn nɔ go ebul fɔ brok wi. Lɛ wi nɔ alaw ɛnibɔdi fɔ kam kampen wi bikɔs ɔf trayb. Now, it's not about tribe, it's about development. Mi we de tɔk to una, a nɔ gɛt mɔch prɔmis fɔ mek. Gɔd no aw a bin dɔn de du tins in the past, especially wit di Muslims dɛn. Gɔd no ɔmɔs mɔsk we a dɔn bil. Ɔlso to chɔch dɛn, Gɔd no ɔmɔs chɔch dɛn we a dɔn put an insay. Bɔt a de tɛl una, di kɔntri na in nid yuniti. Mi invɛstmɛnt we a gɛt na dis kɔntri, i tu big ɛn i so mɔch dat ivin if a sɛl am, yɛ, a go sidɔm ovasi, mi at nɔ go gud if mi kɔntri nɔ de at pis. So with all of that, a de sakrifays not only mi biznɛs, a ɔlso de sakrifays mi yon layf at this time fɔ go fɔ di pozishɔn ɔf meyɔ ɔf Freetown City Council, mainly fɔ yunayt dis kɔntri. Inshallah. Bikɔs mi we na Timini man so, mi we na Limba man so, if a tɔk to di Mɛnde man, if mi wɛf go tɔk to di Mɛnde brɔda dɛn, dɛn go ebul fɔ ɔndastand se yɛs, lɛ wi lisin to dis man. So mi go ebul fɔ brij di gap. Ɛn wi ɔl fɔ brij da gap de, lɛ yuniti de na dis kɔntri. Mek nɔbɔdi nɔ kam se SLPP, APC, nɔ. Lɛ wi ɔl si wisɛf as wan. Lɛ wi go to di APC pipul dɛn, tɛl dɛn se dis kampen na fɔ yunayt Salon ɛn brek traybalizim. Not about APC, not about SLPP. Ɛvride na mi ɔfis ɛn mi os, APC pipul dɛn de kam, SLPP pipul dɛn de kam. Wi ɔl de sidɔm, wi kip kɔmin. Wi gɛt mitin. Bikɔs wetin a de go fɔ na fɔ brek traybalizim. Ɛn mi no di prɛsidɛnt we wi gɛt naw, we na Prɛsidɛnt Julius Maada Bio, na man we nɔ biliv in traybalizim. Na man we biliv in yuniti ɛn i rɛspɛkt Timini man. In fɔs pikin we i bɔn, na Limba kɔntri i bɔn am, na Tɔnkɔ Limba. Yɛ? If na man we bi traybalistik, i nɔ de go bɔn pikin na Limba kɔntri. We i bi minista ɔ we i bi prɛsidɛnt na dis kɔntri as lida ɔf NPRC, Samura Kamara we de APC so naw, wi no di pozishɔn we i gi am na Ministry of Finance. If i bin tribalistic, i nɔ fɔ du da kayn tin de. A no dis pɔsin. A no dis pɔsin. Fɔ lɛ a stand ɔp ɛn kam ɔp se a de go fɔ dis pozishɔn, na da pɔsin de we na Prɛsidɛnt Julius Maada Bio, na a biliv in. Ɛn a no in kɔmitmɛnt, ɛn a no se nɔto tribalistic pɔsin. Bɔt however, if wi as sitizin dɛn wi nɔ stand ɔp fɔ fɛt dɛn wi bad pɔlitishan dɛn we de kongosa ɛn bring miks ɔp ɛn bɔks ɔp na dis kɔntri, wi go gɛt dɔŋ ɛn wi go rigrɛt. Ɛn mi nɔ want fɔ rigrɛt da rigrɛt de. Dis fɛt nɔto izi fɛt o. Di pɔlitishan dɛn go tɔk plɛnti tɔk dɛn rayt naw, bɔt na di bad pɔlitiks tɔk. Di ɔda de, dɛn tɔk se mi go tɔk ɔl Limba, a pak mashin dɛn de, te tide di rod nɔ mek. Na bad pɔlitiks tɔk. We a go tɔk ɔl Limba 2 years ago, we a se a de go mek di rod, na go tɔk ɔl Limba. Di rod we yu bin de tek tide 3, 4 awas fɔ kɔmɔt Kambia go Madina, naw yu de tek lɛs dan 30 minit. If a nɔ dɔn mek am, i fɔ tek dat lɔng? Pipul dɛn jɔs gɛt bad pɔlitiks na dis kɔntri. Dɛn go tɔk tɔk fɔ distrakt una, bɔt una nɔ lisin to dɛn. Lɛ wi brek traybalizim dis tɛm. Lɛ wi nɔ luk kɔlɔ. Lɛ wi luk at divɛlɔpmɛnt. We Prɛsidɛnt Bio de so, lɛ wi gi am di sɔpɔt, mek i ebul divɛlɔp dis kɔntri. Afta in tɛm, udat Gɔd mak, insɛf go kam. Bɔt lɛ wi nɔ de naw, wi nɔ de alaw di man fɔ du in wok. Ɛn sɔm ɔf wi rɛdi fɔ fɛt ɛn stand biɛn am fɔ lɛ dis kɔntri go bifo. Inshallah. A de beg una as Muslims fɔ lɛ una ɔndastand that this time around is a holy fight. Dis fɛt na fɔ pis. Dis fɛt na fɔ pis. Ɛn di mɛsej na fɔ brek traybalizim ɛn ɔlso fɔ brek, fɔ brek, fɔ brek da pɔlitikal kɔlɔ we wi gɛt na dis kɔntri. Inshallah. A want una ɔndastand dat. Ɛn nɔto mi wan gren we go fɛt dis fɛt. Kuntolo pipul dɛn, a dɔn yɛri una kray. Ya Imam, a dɔn yɛri bɔt di mɔsk. Inshallah, dis na Gɔd in blɛsin. Mi, mi apinɛs na we a put 1 sɛnt insay mɔsk. A de tɛl yu naw tide, bay tumara, una gi mi di bil fɔ finish dis mɔsk. Mɔnde, a de bigin fɔ finish am. That's good. Na so a de hand ova dis to yu. Yu ɛn yu wɛf. Lɛ una tek kia ɔf Kuntolo. Tek kia ɔf di Kuntolo tim. Lɛ una ɔlwez tink ɔf Kuntolo. Yu slip sɛf, lɛ yu drim se Kuntolo de. A hand ova dis wit di blɛsin ɔf Kuntolo. Thank you very much. Ɛn mi yon mɛsej is all about breaking tribalism and cut across party lines. Ya, na mostli mi Limba pipul dɛn de ya, ɛn mi yon kɔntri pipul dɛn. Ɛn a de assure una se by next month ending, dis Kuntolo rod, a de stat am. A de du am, a de du am, mi ɛn gɔvmɛnt go de go ɛn mek di arenjmɛnt. Aw gɔvmɛnt want fɔ pe, lɛ dɛn pe mi, bɔt mi go de bigin du am wit mi yon mɔni. A want fɔ lɛ una no se, sem we so, a gɛt fɔ stat di Moyiba rod bak. Mek shɔ se dɛn kɛr di rod go ɔp. Mi nɔ de kam fɔ bi meyɔ fɔ ɛni ɔda rizin, bɔt na fɔ brek traybalizim ɛn divɛlɔp Salon. Di tumɔch traybal tɛnshɔn tu ebi na dis kɔntri. I tu ebi. Ɛn if wi nɔ brok am, a de tɛl una, wi go soon go bak to wa. Wi nid fɔ brek am. Ɛvri Sierra Leonean fɔ tek dis as in rispɔnsibiliti. We yu go arawnd mi tide, yu de si APC pipul dɛm, yu de si NGC pipul dɛm, yu de si SLPP pipul dɛm. Yɛs, mi na SLPP. Yɛs, na SLPP flag a de go wit. Bɔt a ɔlwez de mek SLPP sɛf ɔndastand se dis mi yon aspiration is not about party, it's about Sierra Leone, ɛn lɛ wi brek traybalizim. Ɛn a want fɔ lɛ una ɔndastand, wetin muv mi in dat na bikɔs a no Prɛsidɛnt Julius Maada Bio vɛri wɛl, ɛn a no se na man we nɔ gɛt traybalizim na in blɔd. A no se na a loving Sierra Leonean, ɛn i dɔn pruv am ivin di tɛm we i de ɔpozishɔn. Di tɛm we i de ɔpozishɔn, we tɛnshɔn bin de na dis kɔntri, na mi tɔk to am se, "Bra, dis tɛnshɔn fɔ go izi. Ernest Koroma na prɛsidɛnt, wok wit am." A kɔl dɛn ɔl tu kam na mi os, a put dɛn dɔŋ. A mek dɛn gɛt mitin, dɛn agri to dɛnsɛf, dɛn ɔl tu tɛl mi tɛnki. Ɛn wi ɔl si aw pis ren te 2018 afta di ilɛkshɔn. Lɛ wi tɔk tru nɔmɔ. Afta di ilɛkshɔn 2018, tumɔs tɛnshɔn dɔn de naw o. Lɛ wi brek am. Lɛ wi ɛnkɔrej dis man smɔl. Yu papa sɛf we yu gɛt na os, if yu ɔltɛm una de mek ala ala, i go taya wit di os. Lɛ wi nɔ mek dis man taya wit dis os. Lɛ wi ɛnkɔrej dis man, lɛ i stiarin dis wil wɛl fɔ wi. Ɛn di onli we wi go ɛnkɔrej am, lɛ wi di Mende, Timini, Limba, Kuranko, wi ɔl kam togɛda ɛn de biɛn am. If nɔto dat, na wi de lɔs. A de tɛl una, wetin apin Ɔgɔst 10 dɔn tek Salon bak 5 ia. Da insidɛnt we apin Ɔgɔst 10, i dɔn tek Salon bak 5 ia. Ɛni ɔda biznɛsman ɔ big invɛstɔ fɔ kam na Salon naw, i de tink tways. Ɛn dat na in mek biznɛsman lɛkɛ mi fil se wi fɔ stabilize di pɔlitikal tɛnshɔn na dis kɔntri. And by doing that, wi gɛt fɔ fɛt dɛn bad pɔlitishan dɛn, dɛn kongosa pɔlitishan dɛn. Wi fɔ mek shɔ se dɛn no se there is no tribalism again we wi go ɛnkɔrej na wi pɔlitiks. Ɛn wi no se naw na udat fɔ diliva, na in fɔ kam. Dis na jihad wa fɔ wi, na oli wa. Frɔm di chɔch to di mɔsk dɛn, to di gɛto dɛn, wi ɔl de fɛt dis togɛda. Wi de mek shɔ se wi brek traybalizim. We dɛn bin de introdyus di kɔdinetɔ dɛn to una, na grasrut man dɛn de introdyus to una. Nɔto man dɛn we de na ɔfis o. Nɔto man dɛn we de na da elitist sakul o, na da tɔp sakul o. Bikɔs yu no wetin du? Wi de tek dis fɛt frɔm di gras, ɛn wi de mek shɔ se wi tek Salon to di gres. Amen. Amen. We're taking it from the grass and we will take Salon to the grace. A jɔs lisin to da myuzik we da sɔmbɔdi de sing jisnɔ. A very good music. I se, "Gentle na di gentle way to gentle." It's because Fritɔŋ ɛn Salon fɔ jɛntl pa upa. Ɛn na in mek dis tɛm arawnd, pa upa naw wi de kam du di Kuntɔlɔ rod. Yu ɔndastand? Mi naw, na mi de go le mi kɔmplen, na mi de go tɛl Prɛsidɛnt Bio naw se, a dɔn go Kuntɔlɔ, a dɔn tɛl dɛn se Novɛmba ɛndin, a de kɛr go mi mashin dɛn de, a de go stat di rod. We gɔvmɛnt de du, lɛ dɛn pe mi. Mi de go stat am, sem we so a de du na Moiba. Bikɔs wayls wi de takul dɛn prɔblɛm ya, we mi kam ɛn bi meyɔ, a de mek shɔ se ɔl os na Fritɔŋ gɛt pɔmp wata we de rɔn. Ɛn nɔto izi fɛt. A de tɛl una, nɔto izi fɛt. Dis fɛt ya, wi ɔl gɛt fɔ bres ɔp. Wi ɔl gɛt fɔ bres ɔp. Pipul go se ɔl kayn bad tin. Yu no, dɛn dez ya, ɔ couple of weeks ago, sɔmbɔdi tɔk se, "Luk Gentle, wetin i ebul du? A nɔ nid fɔ tɔk wetin mi ebul du. Dɛn go bak to Tonko Limba. Dɛn se mi go Tonko Limba, jɔs go pak mashin dɛn, luk di rod bad ɛn ɛvritin. Tonko Limba, we a go de 2 years ago, a tɛl mi pipul dɛn se a de kam mek di rod fɔ una. If yu go de tide, bifo di tɛm we a go tɛl dɛn dat, yu de tek 3 to 4 awas frɔm Kambia to Madina. Bɔt tide, we a dɔn gred di rod, yu de tek naw lɛs dan 30 minit frɔm Kambia to Madina. Bɔt pipul dɛn de go bak ɛn se, luk di Tonko Limba rod. Di Tonko Limba rod, yu de kɔmpia am as to 4, 5 years ago, we i de tide, we mi mashin dɛn dɔn wok de. Bɔt dat egen na chip pɔlitiks. Wetin a wan lɛ wi fokɔs ɔn na fɔ mek shɔ se ɛvribɔdi, lɛ wi nɔ luk dis kampen as SLPP yon. Dis na APC, SLPP, NGC, ɔl Salon man yon. Wi ɔl de fɛt dis, wi de kɔt akrɔs pati layn. We wi de na ya so, yu ɔndastand? Ɛnibɔdi we kam, lɛ wi grit am, lɛ wi ol am fayn, lɛ wi tɛl am se brek traybalizim. Yu no, Viewers, hope se yu dɔn lisin wetin pipul dɔn tɔk as dɛn se Mohamed Gentle Kamara na sɔmbɔdi we ɛvribɔdi wan no, ɛvribɔdi wan si, ɛn wi dɔn tɔk to pipul we kam fɔ kam witnɛs di program tide. Sɔm tɛl wi se Mohamed Gentle Kamara na in go bi di rayt pɔsin fɔ di mayorship kɔm 2023. Mi na Sila Kemta Kabo, as wi wan no se Mohamed Gentle Kamara de go fɔ mayor kɔm 2023. Salon Trending Issues kam fɔ kam witnɛs usay i pre tide na Kuntolo kɔmyuniti. Until then, tata.